Today we are going to remember few important points which you have to keep in mind while doing partnership final account example. These points will help you to understand your final account example and get better solution. Point number 1, adjustment item. Adjustment item can be given in two ways. If it is given in the trial balance itself, it has only one effect. You have to write either on the P&L debit or you have to write on the liability side or asset side of balance sheet when it is given in trial balance itself. Like for example, depreciation on machine, if it is in the trial balance, we write in the P&L account debit side. If such adjustment is given as an adjustment below your example, then twofold effects to be given for adjustment. Second, in the trial balance, when you have the debit balances, the column of the debit balance, that either go to the trading account, P&L account or asset side. Trading and P&L also on the debit side and asset side means a debit side. In the trial balance, the figures which are given in the credit column, all the columns may go on the credit side of trading account, P&L account also credit side, that is income side, and either on the liability side. So this manner you can get idea that where the figure to be posted. The third is adjusted purchase. What is the formula for adjusted purchase? Sometime in a 1 mark question they do ask. Adjusted purchase means you have opening stock plus net purchase minus closing stock. Means adjusted purchase given in the trial balance itself. It means that closing stock is already considered. So that closing stock now given, then only one effect to be given, that is on the asset side. Already while calculating adjusted purchase, the closing stock has considered. So now don't give two effects, only one effect to be given. Next, closing stock valuation. What you have to keep in mind, market value or a book value, whichever is less. As per the conservative principle, prudence, we have to consider all probable losses, less valuation to be considered. Next, any date or a percentage in the trial balance, if it is given in the brackets, if the dates and percentage are given, it shows the hidden adjustment. You have to pay attention that some meaning is there behind this particular figure and find out. For example, salary, and into bracket it is said that paid up to February. We know very well 12 month end on March. So only 11 month salary is paid. It means 1 month is outstanding. So like this, when the bracket is given, some hidden informations and dates and indications are given, those are the hidden adjustment. If the two account like two together, for example salary and wages, तो always pay attention to the first account. सबसे पहले जो अकाउंट लिखा है, if that account falls to trading account, then आपको ट्रेडिंग में लिखना है. if that account falls to P&L, then आपको P&L में लिखना है. जैसे कि सैलरी एंड वेजेस, तो सैलरी P&L में जाएगा. अगर ऐसा लिखा है कि wages and salary, then it will go to the trading account. So when wages is there, trading account. If salary is there, P&L account. Understood? In this manner you have to do. Next is that normally students make mistake in understanding. Goods return मतलब कि debit मतलब purchase return. Goods return अगर debit बोला है तो आपको उसे purchase return समझना है. Goods return credit बोला है, it means you have to consider it as a sales return. Now provident fund is there. Provident fund you have to show on the liability side. Investment in the provident fund, तो वो आपको asset side दिखाना है. Investment, interest on the provident fund, this is not your income. This is income of the employee's provident fund. So you have to show it on the liability side. Contribution to provident fund, you are contributing from your side towards the employee's benefit. That is your expense. So P&L account debit side. Normally बच्चों को ये सारे accounts में confusion होती है. In this manner, the bad debt table, you have to remember very well
द बैड डेट यू हैव P&L डेबिट साइड पे टेबल आपको याद रखना है. बैड डेट गिवन एज पर ट्रायल बैलेंस प्लस एडिशनल बैड डेट as per balance sheet, whatever adjustment is given, plus closing balance of BDR, again as per the adjustment whatever is given, minus opening balance of BDR, जो कि ट्रायल बैलेंस में हमें दिया गया है. अब इस पूरे टेबल में जो फिगर नहीं है वो सिर्फ छेड़ो मत, और जो फिगर है, if your answer comes okay positive, then it will be on the debit side. If your answer come negative, it will go to the credit side of profit and loss account. और उसकी second effect balance sheet में what effect you have to give? Debtor minus additional bad debt. Please keep the in mind that the sequence not to be changed. Okay, you have to keep in mind the sequence. Debtor में से सबसे पहले bad debt, additional bad debt minus होगा, उसके बाद closing balance of BDR minus होगा, और ये जो क्लोजिंग बैलेंस ऑफ BDR है वो हमेशा गुड डेट्स पे गिना जाता है. कीप इन माइंड, यू हैव टू कैलकुलेट ओनली ऑन द गुड डेट्स, डाउटफुल पे नहीं करना है, ठीक है. उसके बाद अगर डिस्काउंट रिजर्व ऑन BDR दिया है तो वो भी गिनना है नंबर 3 पे, डिस्काउंट रिजर्व ऑन डेटर. नेक्स्ट इज दैट इज द टोटल ऑफ ट्रायल बैलेंस. समटाइम इफ इन योर एग्जाम if the trial balance is given and the total differ, debit is not equal to credit, उसका मतलब ये है कि आपको सस्पेंस अकाउंट कंसिडर करना है. if suspense account is there, if the difference is on the debit side, suspense account आपको asset side दिखाना है. if the difference in the credit column given, then आपको उसको liability side दिखाना है. So that suspense account ledger chapter trial balance के चैप्टर में हमने ये पढ़ा हुआ है. Next is the sales tax. Sales tax is a business tax, so debit side of P&L. Income tax is to be treated as a drawing. Normally बच्चे यहाँ पे गड़बड़ करते हैं कि इनकम टैक्स दिया है तो वो इनकम टैक्स वो ओनर्स लायबिलिटी है पे करने की, बिजनेस की नहीं. So that is to be treated as a drawing. Income tax refund, if money comes back, it is to be treated as a, जैसे कि कैपिटल लेके आया ओनर, तो उसे आपको क्रेडिट साइड ऑफ कैपिटल अकाउंट में दिखाना है इनकम टैक्स रिफंड. नाउ एनी रेक्टिफिकेशन एडजस्टमेंट इफ यू हैव, देन रेक्टिफिकेशन एडजस्टमेंट, द फर्स्ट स्टेप यू हैव टू रेक्टिफाई दैट रॉन्ग एरर. जो आपने गलत किया है उसकी रिवर्स इफेक्ट देके उसका रेक्टिफिकेशन पहले करो. मतलब 2 एडजस्टमेंट आपकी रेक्टिफिकेशन की हो गई और दूसरी 2 एडजस्टमेंट आपको सही जो इफेक्ट देनी है उसकी हो गई. सो टोटल 4 इफेक्ट्स यू हैव टू गिव फॉर रेक्टिफिकेशन. 6% इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन. अगर पार्टनर ने लोन दिया है, कुछ भी नहीं बोला है, तो आपको समझना है कि मुझे एज पर द पार्टनरशिप एक्ट 6% रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है. दिस इज टू बी ट्रीटेड एज अ आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन लोन. तो ये आपको P&L डेबिट साइड पे दिखाना है एज अ एक्सपेंस ऑफ द बिजनेस, और दूसरा आपको लायबिलिटी साइड पे दिखाना है एज अ आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स लोन. नेक्स्ट इज कमीशन. Very important point. In the chapter 1 also we have done this, and as a short question also this point is asked so often. Commission on the net profit after charging such commission अगर पूछा है, then you have to apply the formula that partners commission is equal to net profit, that is before commission what profit you derive, multiplied with the percentage of commission, 5%, 6%, 10%, whatever, upon 100 plus percentage of commission. मतलब कि अगर 10% की बात है तो 10 upon 110. इस तरह से आपको पार्टनर्स कमीशन कैलकुलेट करना है. नेक्स्ट इज if it is as per the fixed capital method, if the balances are given, then fixed capital account no need to prepare. Don't waste your time in preparing fixed capital account. Directly you have to write the balance on the liability side. कौन सी कैपिटल? खाली fixed capital की.
और करंट कैपिटल अकाउंट आपको बनाना है जिसमें कि आपका बैलेंस डिफर करेगा और इनकम और एक्सपेंस ऑफ द पार्टनर जिसमें आपको दिखाना है. नेक्स्ट इज P&L appropriation, not to be prepared if it is clearly not asked. अगर पूछा है कि स्पेसिफिकली बनाओ तो ही बनाओ, वरना P&L जनरल में ही आपका काम हो जाएगा. और एप्रोप्रिएशन तभी जरूरत पड़ेगी when more adjustments are there related to partner, otherwise there is no need to do. Few points you also have to keep in mind regarding depreciation and all. If the depreciation is given in the trial balance itself of plant and machinery, और वापस एडजस्टमेंट में भी बोला है that 10% depreciation to be charged on plant and machinery. So what that balance is given in the trial balance, add first into the machine, get the new value of the machine, that is opening value, और फिर उसका 10% आपको फाइंड करना है. इस तरह से छोटे छोटे पॉइंट्स है जो आप अगर ध्यान में रखोगे तो कभी भी फाइनल अकाउंट का एग्जाम्पल गलत नहीं होगा. इसी तरह से ऑलरेडी आई हैव प्रिपेयर्ड द एडजस्टमेंट, क्विक रिकैप ऑफ ऑल द एडजस्टमेंट एट अ ग्लांस. तो वो वीडियो भी देख लो, ये वीडियो भी देख लो. एग्जाम के आगे आगे आपको क्विक समरी की ज़रूरत पड़ती है और ये समरी इसीलिए की है दैट ऑल द पॉइंट्स आर वंस अगेन कवर्ड इन योर माइंड. कीप ऑन वॉचिंग. Any difficulty if you have, please write in the comment section. Any problem you have, you are free to ask, and keep on watching the videos. Thank you.